Bore da, sut 'dach chi? Helo! 'Dach chi'n iawn? Neis cyfarfod chi. A chdi hefyd. Sioned ydw i. 'Dach chi'n iawn i gyd? Iawn, grêt, sut wyt ti? Da iawn. Waw! Be 'di Charlie's Angels yfe? Wel... Sioned a'r boots gwyn, rili ffasiynol, love her. Ei, tro rownd! Tro rownd! Get ti suspenders on. Oho. Fi'n credu bod ni wedi cael dipyn o sbri 'da gilydd nawr. Ni, ni ar yr un uh, wavelength yn credu. Da chi'n barod? Yndan tad. Grêt, let's go then. Good, good. Ond yn ymddangos yn ddigon hwylio gyda'r olwg gynta. Pa ddanteithion hanesyddol fydd Sioned yn rhannu ei chyd-deithwyr heddi, sgwn i, o gofio bod marciau am bopeth a phob un yn cyfri. Dyma ni. Ie, o, plas Felly, da ni wedi cyrraedd y plas. Da chi eisiau cael golwg o fan hyn ar yr arwydd? Bydda ni gyd yn mynd ymlaen yn grêt, gan ni hwyl. Mae yna gymysg dda o bobl. Reit, oce. Barod? Iawn. O reit, come on, mae gynnon ni Mister Impatient fan hyn. Nage, ti Sa neb annoying i weld ar y trip so far, touch wood. Ddim eto, Sioned, ond megis dechrau ydyn ni, yndyfe? Reit, da chi'n gwybod lle da ni fan hyn? Na. Tŷ fi 'di hwn. Na, dim go iawn. Hwn ydi oriel, oriel Plas Glyn y Weddw. A mae o yma ers 1858, dwi'n meddwl. Waw. A gath o'i adeiladu gan deulu Love. A wedyn nath 'a ddyn prynu fo ar ôl i'r teulu basio 'lly, a Solomon Andrews o'dd enw'r dyn yna. Ie. A fo sy 'di adeiladu lot o lot o Pwllheli a deud y gwir, sef y dre agosa i Llanbedrog. Nawr 'ych chi'n gwybod. Mae fan 'yn jyst mor neis gyma- adag gwahanol o'r flwyddyn mae jyst yn walk neis. Wel ma' 'na bob math o dyfiant ar y llawr. Oes ma' 'na gonkers yn fan 'yn. Conkers ia. Ia watsiwch lithro ar y dail de. Conkers ar y llawr, bonkers yn cered. Bonkers conkers. Mae taith Sioned ar fin cyrraedd uchafbwynt o safbwynt uchder a lluniaeth. Pwy sy'n licio tequila? Duw duw ie. O bechod sgenna i ddim tequila 'fo fi. Ond ma' genna fi espresso. Felly o o ma' hwn reit frothy fan 'yn. Coffi oer. Ond neith hwn roi digon o egni i chi fynd i fyny'r yym y steps. Sai 'di ga'l coffi oer o bla'n ond yy sai'n big fan o wnnw, boi te i fi yfe. Iechyd da ia. Ia. Joio byw Da. caru Duw. Oce? Ia, 'na fo. Dyma ni, barod i fynd. Yndi, mae o 'di roi cic a boost bach i fi, dwi'n meddwl dydi? Ia. Start jump Siarad cachu. Sorry. Mae'r cerdyn deud ti fel ag y mae. Fi'n credu mae Paul eitha ar y goll gyda ni tri. I fod yn gwbl onest. Ond mae fe'n fab. Mae banter y Paul yn amazing. Na mae'n boring os na fyswn i bysa. Paul mor ffyni, mae gynno fo hiwmor grêt. So far, da chi'n neud yn dda. Diolch am entertainio fi. O, diolch i ti. Cofio di hon, ni sy'n fod marco ti. Tynnu coes, rhaid chi arfer efo hiwmor fi hefyd. Dwi yn... Mae o jyst yn, yn rhoi ti a dwi rhoi ti nôl achos dwi licio comebacks hefyd, so... Ie, yeah, dyw'r comebacks na ddim yn mynd i fod o helpu ti pan ddaw'r marciau, cofia. Wel, uh, Sioned, mynd ti enw arall fyd oes, Tania? Oes, stage name fi di Tania. Oh, Ia, ia. Lot o bobl yn galw fi'n Tania oherwydd dwi wedi cynhyrchu fake tan o Cymru a Tania Whitebits ydi enw'r cynnyrch. Gath o'i fotio'r number one tan ar heno. Dim ar heno'r prynawn da. High five. Ia. Da iawn. O'n i reit pleased efo hynna, come on, high five. Sioned White Boots, sa'n gwybod beth yw hanes hwnna, ie, yn y Tania White Bits, whare teg. Gwrthod beth ti'n gallu neud â grefi. Ie, she's a bit out there, ife. Ond dio'm yn drewi fatha digestive biscuits de. Neis, jest be o'n i isio. Tan sy'n gwynto fel digestive biscuits. Ta beth am y white bits, mae taith Sioned ar fin cyrraedd yr uchelfannau. Fe wneith hwn de fynd a'ch anadl chi ffwr achos mae o mor fendigedig i fyny fan hyn. O. Be 'dach chi feddwl? Mae'n panoramic dydi? A? Ca ti byth cael golygfa mor Na. anhygoel. Wel fi'n joio mor belled a fi'n cysgu lot a ma'r Instagrammable views. Cysgu wedodd e? Pwy gysgu crwt? Dyma rhai o olygfeydd gorau Cymru. Wel, guys, be dych chi feddwl o'r olygfa? Ac ar y ben, wyt ti mlaen a mlaen a bwti hwnna un. Sa'i bwrw glaw, sa ti'n mynd gweud dim byd. Unwaith gyrraeddon ni top e fan hyn, wel, oedd e'n agoriad llygad i fod yn onest. Ti jyst yn jealous achos bod fi 'di cael tywydd neis, dwyt? Ydw, ydw. Dim ond edrych yn gros fyna nawr, ni bwti bod yn gallu gweld gytre, mae mor glir yma. Anyway, da chi gweld y ddau ynys y fanna, Ynysoedd Tudwal 'di hein, a ma' 'na berson enwog iawn yn byw ar yr ynys yna. Sgynnoch chi guess pwy 'di o? Na. Paul. Na, nid Paul, Tudwal, achan. Bear Grylls sydd yn byw ar yr ynys yna fanna. Brawd Bear Tudwal, mae'n amlwg. Wir? Dio'm yn byw 'na trwy'r flwyddyn, ond mae o yna fel arfer trwy gwyliau'r ha. Paid. Ar y marw. Anyway, be 'dach chi ffansi ginio? Steak and chips, oh. O, Paul, fysa chdi'n deud hynna bysa? O'r argol. Bydd o'n llosgi ar y rêt yma. Cawl, cennin a tatws Pen Llŷn 'di hwn heddiw 'ma. A dwi 'di neud bara ffresh hefyd yn fan 'yn, hefo menyn iawn. Felly mae gennau cawl. Cawl? Cawl dwi 'di neud de. Gelon ni sŵp, ond cawl wedodd hi, yna ddim yn cawl. Cennin a tatws Pen Llŷn ydyn nhw. T'mod tato Pen Llŷn, sai'n gwbod beth sy'n special ambwti'r rheini, sai'n gwbod beth y'n nhw, o'n nhw'n rhoi egni ti neu beth. O, neis. O, chi fel 'a. Pass it on. Lyfli. I fod yn gwbl onest, sa ti cael sŵp yn ache. Blasus iawn. Diolch yn fawr. Mae'n iawn, croeso. Fi jyst eisiau rhywbeth syml, blasus a... Ia, iawn, grêt. Pwdin heddiw 'ma. Dim fi sy 'di neud o, ond am bo' fi licio cefnogi busnesa lleol, ma' hein 'di dod o Aberystwyth, Paul. Do. Da iawn, deud ti... Lleol. Do. A 'di prynu cacs i anyway, so na, hwnna'n downer. Gwaith cnoi ar hwnna. Oes, ma' 'na. Pa run 'di ffef chdi? Alli ni bach fwy o ymdrech ar y bwyd. Ie, wir. Lle oedd y vichyssoise a'r rillette de oeufs Pompidou? Wi'n credu bod rhywun yn paratoi'r ffordd at farcio isel fan hyn. Reit ta bois, os da chi'm yn dda iawn am height, don't look down yn fan hyn de. Ond mae o reit serth a ma' 'na chydig o steps, ond da ni'n cyrraedd y gwilod reit sydyn yn fama. Dim yn rhy gyflym gobeithio, Sioned? Da ni jyst iawn ar dir fflat yn fan hyn wan. Da iawn, da iawn. High five! Hwnna. High five! High five! Yay! Da iawn chi. Well done. Ar ôl yr oll rwgnach 'na, fyddi di'n lwcus i gael hau unrhyw beth allan o Paul, heb sôn am five. Da ni yn cyrraedd diwedd y daith wan. Mae 'na un surprise bach arall ar ôl. Does it go pop? Dyma ni, da ni 'di gorffen diwedd y daith, bois. Da ni'n mwynhau cwmni'n gilydd yn fawr, pawb 'di mynd ymlaen yn dda. Ella oedd y bwyd 'im 'di bod cystal â be swn i 'di obeithio oherwydd oedd y cawl 'di mynd yn oer, ond dyna fo. Digon o ffizz ar ddiwedd y daith felly, ond ydi'r bubbles 'di bod yn gymorth i godi'r marciau? Picnic syml, t'wod, dyna be' ti isio 'de? Ar y wâc, yr olygfa, a'r dyrnod a'r sbort sbesial. Bwyd, mm! Mae'r tywydd bod yn absolutely amazing heddi. Fi'n credu bydd rhaid fi farco iddi lawr am hynny. Unfair advantage. Tactics coming in there. Gewn ni'r marciau yn y man.